dan kegelapan kamu yang mula-mula dulu. Firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna 'aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal fa'abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Ayat 72 surah 33. Sesungguhnya kami telah mengemukakan amanah kepada langit, bumi dan gunung-gunung. Maka semuanya enggan untuk memikul amanah itu, dan mereka khawatir akan mengkhianatinya. Dan dipikullah amanah itu oleh manusia. Sesungguhnya manusia itu amat zalim dan amat bodoh. Firman Tuhan lagi, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa yad'ul insanu bisyarri du'aahu bil khair wa kana al insanu ajula. Ayat 11 surah 17. Dan manusia mendoa untuk kejahatan sebagaimana ia mendoa untuk kebaikan, dan manusia adalah bersifat tergesa-gesa. Pelihara hati kamu daripada condong kepada apa yang telah kamu tinggalkan tentang manusia. Hawa nafsu, keinginan, usaha, kehilangan sabar, redha dan bersesuaian dengan Allah semasa ditimpa kemalangan dan kesusahan. Sebaliknya kamu hendaklah menyerahkan diri kamu kepada Allah seperti bola di kaki pemain bola, atau seperti bayi di pangkuan ibunya, atau seperti mayat di tangan pemandi-pemandinya. Butakan hati kamu kepada apa sahaja selain Dia, supaya kamu pandang tidak ada yang lain kecuali Allah. Tidak ada yang wujud, tidak ada yang memudaratkan, tidak ada yang memanfaatkan, tidak ada yang menolak pemberian atau yang memberi. Semua itu si Dia itu jua. Anggaplah makhluk itu semasa kesusahan dan penderitaan sebagai tali cemeti dari Allah yang Maha Agung, yang dengannya Allah memukul kamu semasa kebahagiaan dan keselamatan. Anggaplah makhluk itu sebagai tangan Allah yang memberi rezeki kepada kamu. Kemudian kata musannif, syarahan yang ke-51. Okey, kita sambung saja semalam ya. Sinopsis yang ringkas ya, syarahan yang ke-50 adalah saranan supaya kita sentiasa berfikir. Saranan oleh mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala melalui kitab Fathul Ghaib ini, supaya kita sentiasa berfikir. Nah, ini kerja diri kita juga, ini kerja akal. Sentiasa berfikir kedudukan kita di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam berarti kata yang lain, pada ahlillah, berfikir tentang kedudukan jauh dekat dengan Allah, jauh hampir dengan Allah adalah satu kemestian. Gitu kan? Nah, jika kita pun mau menjadi ahlillah dengan konsep-konsep yang telah kita jelaskan, maka berfikir kedudukan kita di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala adalah menjadi satu kemestian juga. Nah, begitu. Bila? Nah, sekarang. Dan sampai bila-bila. Sekarang sampai bila-bila. Nah, kita perlu berfikir itu. Sebagian ulama bilang jangan kita abaikan berfikir itu. Nah, jika kita abaikan berfikir tentang kedudukan kita di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, maka dunia akan mengambil tempat fikir itu. Dunia, nah artinya sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, akan mengambil tempat dalam fikir kita. Faham tak? Nah, jika kau tidak fikir hubungan kau dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, posisi mana kau berada, jauh atau dekat, hampir atau jauh, nah ketika itu dunia
yang kamu orang faham sudah maknanya, akan mengambil tempat dalam fikirmu. Nah, apa dunia? Telefon. Nah, kau fikir telefon saja. Nah, sekarang telefon tidak ambil tempat juga. Tapi ada lagi yang mengatasi telefon, ikan. Ikan pula mengambil tempat. Nah, kau fikir ikan saja. Ada orang yang syabu mengambil tempat, dia fikir syabu saja. Nganjul? Nah, semalam ada apa? Kemarin enggak? Ada orang gam mengambil tempat. Nah, dia fikir gam saja. Ada orang perempuan mengambil tempat, dia fikir perempuan saja. Ya. Ada orang itu mengambil tempat ini, mengambil tempat itu, mengambil tempat sesuatu yang tidak menghubungkannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, akan mengambil tempat di fikiran kita, di akal kita. Nah, ketika itu banyak bagi kita fikir. Karena yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala itu terlalu banyak. Nah, itu termasuklah hal-hal yang dibilang lagha, hal-hal yang dibilang sia-sia. Nah, banyak begitu. Ya kan? Kadang-kadang yang masuk dalam fikiran kita sia-sia saja. Yang kita fikirkan tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Nah, itu contoh. Paham tak? Nah, para ahlilah sangat sensitif dengan hal ini. Nah, sebab itu mereka menempatkan fikiran mereka dengan apa yang kita sebutkan ini. Dengan selalu saja mereka memandang jauh ke dekat, atau ada perkara apa yang merosakkan hubunganku dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, hal ini pernah diriwayatkan bahawa Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu antara sahabat Nabi, yang sahabat baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang sangat sensitif dengan hal ini. Nah, sampai-sampai dia fikir saja, apakah aku punya sifat munafik? Apa aku punya hubungan dengan Allah SWT? Apa kedudukanku di sisi Allah SWT? Fikir saja. Nah, ketika dia mengantuk, mau lena, mau tidur, rasa mau tidur, daripada berfikir itu, dia rotan belakangnya. Dia sendiri merotan belakangnya. Jaga lagi, fikir lagi. Mengantuk dia, rotan lagi, jaga lagi, fikir lagi. Nah, begitu. Nah, kenapa? Karena mereka adalah ahlillah. Ya kan? Nah, bagi orang-orang yang mau menjadi ahlillah, begitu sifatnya. Nah, adapun orang-orang yang bukan ahlillah, apalagi jauh dia dengan Allah Subhanahu wa taala, maka kehidupannya penuh dengan lagha, penuh dengan hal-hal yang sia-sia. Faham tak? Nah, satu. Yang kedua, terkait dengan walid ajar kamu orang sudah. Kehidupan yang baik itu berdiri di atas dua hal. Ajar sudah. Apa? Kehidupan yang baik berdiri di atas dua hal. Nah, ku ajar sudah semua orang. Apa Jul? Bagus buat kau Jul. Sebab itu ku cadang kau menikah dulu. Kau mau yang mana? Kasih tahu aku. Semua tidak mau. Masya Allah. Kau ini terlalu memikirkan bidadari kan? Okey. Dua hal. Pertama, fikir, dan yang kedua, zikir. Nah, itu. Jadi terjawab sudah, fikir apa? Fikir hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jauhkah? Dekatkah? Aku di mana? Keadaanku bagaimana? Nah, itu. Ya kan? Yang keduanya zikir. Zikir apa? Bertindak. Nah, bertindak untuk jika jauh kita usaha untuk dekatkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jika dekat, kita berusaha untuk mengekalkan kedekatan itu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu, Pak. Faham sudah kah? Terjawab sudah kah? Okey. Jadi semestinya hidup itu perlu fikir dan zikir. Ya kan? Nah, orang yang lalai daripada fikir dan zikir, hidupnya lagha saja. Walaupun pada dasarnya hal itu tidak lagha.
Ikan tidak lara. Tidak termasuk di dalam hal lara. Tapi kerana tidak ada fikir dan zikir, nah akhirnya jadi lara. Begitu kan? Sama saja, pancing beg kau, Sofia, itu tidak lara. Betul. Itu sangat tidak lara. Bahkan termasuk di dalam riadah. Ya kan? Nah, tapi jika kau tidak ada fikir dan zikir, nah niscaya pancing beg itu akan jadi lara. Nah, begitulah kiaskan kepada hal-hal yang lain sama saja. Makan pun tidak lara pada dia. Tetapi sekiranya tidak berdiri di atas zikir, fikir dan zikir, maka makan itu menyebabkan jadi lara. Begitulah hal-hal yang lain. Gitu kan? Nah, berhubungan dengan seorang perempuan, apakah itu lara? Tidak, kau mau menikah dengan dia kan? Jadi kau perlu menghubungi dia, menjaga hati dia, berfakat dengan dia. Kalau mas kawinnya sampai 3.000, kau minta 250, jadi kau perlu bincang-bincang gitu kan? Nah, kalau hantarannya sampai 230.000, kau perlu bincang-bincang itu kan bangkil kan? Alah sayang, alah. Nanti kita cari sama-sama, gitu kan? Nah, itu tidak lara pada dasarnya. Nah, yang lara sekiranya kau tidak berdiri di atas fikir dan zikir. Nah, itu. Jelaskah? Dan dasar kepada zikir dan fikir. Fikir dan zikir itu, fikir hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Zikir tindakan-tindakan yang kita maknakan dengan perhubungan itu mentaati syariat Allah Subhanahu wa taala. Justru kau mau menikah kan? Dengan si Mira Idara itu bangkil, jadi kau perlu bersimbang-simbang dengan dia kan? Macam mana kita ni? Kau minta sampai 30.000. Bukan kau tidak boleh kasih 30.000, tapi 30 tahun lagi. Nah, dia pun fikir, 30 tahun lagi mau tunggu kau. Tidak apalah bangkil, kau ada berapa sekarang? Aku dalam Phuket ada 3 ringgit saja bilangnya. Bangkil bilang. Nah, kau bawa 3 ringgit itu, aku tambahkan jadi 303 ringgit. Nah, kau kasih mahar dia. Gitu kan? Nah. Betul ke Jul? Nah, aku kasih jalan mudah kamu orang. Waduh. Bukan susah mau menikah. Menikah saja. Aku siapkan sudah nih Shelly ni. Kau tengok. Mangkil menikah duduk di situ. Anjung menikah duduk di situ. Jul menikah duduk di situ. Walid menikah nak duduk penjuru sana. Halau di mamamu. Kan? Kamu orang ini bila bilang Walid menikah marah saja. Tidak puas hati saja. Kenapa? Mamamu yang suruh menikah. Okey. Nah, nampak sudah ya? Alasan-alasan ilmiah itu yang kamu orang perlu nampak apa? Bukan cerita menikah. Okey. Nah, sekiranya kamu jauh dari Allah. Nah, jadi dengan fikir itu tadi kau fikir. Nah, bukan fikir buta ya. Nah, satu lagi penjelasan ya, bukan fikir buta. Tahu fikir buta? Biasanya kebutaan itu tidak membawa kepada fikir. Nah, jadi bukan fikir buta itu maknanya apa? Atas dasar ilmu. Nah, itu. Ya kan? Dalam proses yang kita telah ajar, ilmu, sedar diri, begitu kan? Nah, fikir itu mediumnya. Itu bekasnya. Fikir itu adalah alatnya, gitu kan? Dan yang kau mau fikir itu apa? Ilmu. Nah, ilmu yang akan menunjukkan kepadamu apa yang kau perlu fikir. Nah, begitu. Jadi bukan fikir buta. Jelas kah? Nah, istilah Walid fikir buta. Nah, ramai orang fikir buta. Ya kan? Dia tidak mempunyai pengetahuan khususnya tentang iman, tentang Islam, tentang ihsan. Tapi fikirnya melambung-lambung. Nah, itu fikir buta. Yang akhirnya berlaku kesalahan-kesalahan dalam berfikir. Nah, apabila berlaku kesalahan dalam berfikir, berlaku juga kesalahan dalam perasaanmu, gitu kan? Dalam fahamanmu, dalam perasaanmu nanti berlaku kesalahan. Nah, apabila berlaku kesalahan dalam fahamanmu, dalam perasaan dan fahamanmu, nanti berlaku pula kesalahan dalam tingkah laku dan amalanmu. Nah, itu. Jelas ke? Nah, berapa ramai orang yang telah melakukan
perkara-perkara yang salah, tingkah laku yang salah berpunca daripada kesalahan perasaan dan kesalahan berfikir. Buktinya apa? Terjun jambatan Pulau Pinang. Nah, itu buktinya. Betul kan? Yang lainnya apa? Ada yang sampai khurafat, ada yang sampai syirik, ada yang sampai macam-macam. Nah, apa? Contohnya apa? Nah, datang bah, anak saudara Walid juga itu. Dia tidak tahu yang lelaki itu mau pada dia. Dia menerima lamaran orang lain. Nah, akhirnya budak lelaki ini marah. Tidak boleh terima kenyataan. Gitu kan? Nah, sihir. Main sihir. Nah, itu kan? Bilangnya jika aku tidak dapat, orang lain pun tidak dapat. Wah. Nah, itu contoh. Nah, kenapa begitu? Nah, kerana berfikirnya salah. Faham tak? Kemudian membawa kepada perasaan yang salah. Kemudian membawa kepada tingkah laku yang salah. Nah, itu yang terjadi. Siapapun begitulah keadaannya. Nah, oleh kerana itu tuntutan berfikir itu merupakan tuntutan yang diajar oleh Allah di dalam Al-Quran. Nah, sebab itu datang dengan ayat yang banyak. Afala ta'qilun, apakah kamu tidak berfikir? Ya'qilun, ta'qilun. Macam-macam ayat, bentuk ayatnya yang semuanya menjurus kepada apakah kamu tidak berfikir, apakah kamu tidak berfikir, apakah kamu tidak berfikir. Sebagian yang bilang apakah kamu tidak berakal dan sebagainya. Nah, semua itu gambaran-gambaran yang menunjukkan pentingnya apa? Fikir. Pentingnya fikir. Faham tak? Ini sama saja dengan hal hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, pentingnya fikir. Nah, jangan kita tidak fikir. Nah, kita sebut jangan, nah kita sebut untuk kita. Gitu kan? Walid sebut jangan, perkataan jangan Walid adalah untuk kita. Nah, orang lain mana kita tahu? Melainkan mereka mengambil pengajaran daripada apa yang kita ajarkan. Gitu kan? Faham tak, Bang Kek? Nah, kalau mereka tidak mengambil pengajaran, nah mana kita tahu? Nah, kamu orang juga kalau tidak ambil pengajaran, mana boleh tahu? Begitu kan? Nah, jika ambil pengajaran, silakan. Jika tidak mengambil pengajaran, mana boleh tahu? Boleh sampai sudah. Betul kan? Okey. Sekiranya kamu jauh dari Allah. Nah, fikir, rupanya aku ni jauh dari Allah SWT. Bukan fikir buta ya, dengan ilmu. Ilmu yang akan menunjukkan kau jauh atau dekat dengan Allah SWT. Begitu kan? Nah, sebagai contoh, jika iman pun kau tidak tahu hujung pangkal, tidak kenal, tidak faham, macam mana mau bilang kau dekat dengan Allah Subhanahu wa taala? Begitu kan? Faham tak? Iman pun tidak tahu apa, Islam pun tidak tahu apa, ihsan pun tidak tahu apa. Nah, perkara yang paling pokok, paling dasar dalam arti kata yang lain, agama. Ya kan? Agama pun dia tidak tahu apa. Dia tahu agama itu sembahyang, puasa, zakat, haji, umrah, korban, bubur Ashura. Nah, itu kefahaman kebanyakan orang sekarang. Apakah itu kefahaman yang betul? Tetap salah. Ya kan? Walaupun yang disebutnya betul, sembahyang, puasa, zakat, haji, umrah, korban, bubur Ashura, semua betul ya, sebutannya semua betul. Nah, tapi tetap salah dari segi fahaman. Nah, itu. Ya kan? Dan jika fahamanmu itu salah, tidak menepati konsep Al-Quran itu sendiri, tidak menepati konsep hadis Nabi SAW itu sendiri, tidak menepati tafsiran-tafsiran para ulama mu'tabar yang benar. Jadi di mana kau punya ilmu di situ? Nah, salah sudah. Nah, di situ datangnya perkara kedua. Jika kau tidak mempunyai kemampuan untuk memahami Al-Quran dan Sunnah Nabi, maka kau perlu dituntun oleh orang lain. Perlu dituntun, kan tontonnya. Tonton di melihat. Tuntun, bimbing oleh seorang guru, bilangnya. Secara umum bilang ulama yang menuntun kita. Secara umum, secara khusus melalui ilmu tasawuf bilang mursyid. Nah, mursyid perlu menuntun kita,
Bukan menonton bakil, menuntun. Nah begitu. Faham tak? Nah kita tidak mampu bergerak sendiri. Kenapa? Kerana kita tidak faham. Kita tidak faham tuntutan Allah, kita tidak faham ajaran baginda Nabi SAW. Nah khususnya hal-hal yang terkait dengan kerohanian. Gitu kan? Jadi di situ perlu kepada tuntunan. Nah istilah lain bilang syekh, perlu kepada seorang syekh. Syekh itu siapa? Syekh itu guru. Nah perlu kepada seorang guru. Nah begitu. Faham tak? Nah, di mana pelajaran itu semua? Dalam ilmu. Nah, ilmu yang akan tunjukkan itu kepadamu. Kan? Seperti kita belajar sudah dasar-dasarnya. Nah, ilmu ketika kau menghadap seseorang, nah kau perlu ada 3 perkara. Pertama, musalsal. Kau perlu lihat kepada 3 perkara. Pertama, musalsalnya. Nah, itu semua terkait dengan syekh, terkait dengan guru. Yang kedua, talakinya. Dan yang ketiga, adabnya. Dalam soal adab, kau perlu menentukan diri kau. Nah, kau datang sebagai waliullah. Yang kau menghadap itu guru yang belum sampai kepada makam wali. Nah, macam mana mau mengajar? Itu kan? Macam mana kau mau berguru? Nah, itu bentuk-bentuknya. Faham tak? Semua terkait ini. Semua terkait. Kalau disebutkan, nah, nampak saja dasar-dasar yang kamu orang belajar itu. Nah, penting kan? Nah, sekiranya kamu jauh dari Allah. Nah, Mimi, apa yang menyebabkan kau tahu kau jauh atau dekat dengan Allah Subhanahu wa taala? Tidak dengar suaramu. Kau kadang-kadang volume kau tinggi saja, kadang-kadang volume kau rendah, terlalu rendah. Bawah daripada frekuensi 57.7 MHz. Nah, kuatkan sikit suaramu. Nah, apa? Jahil. Okey. Nah, sekiranya kamu jauh dari Allah, Walid tanya, sekiranya kamu jauh dari Allah, macam mana kau tahu kau jauh dari Allah? Itu soalan Walid. Yang kau jawab jahil, itu kenapa? Walid tanya kau, macam mana kau tahu yang kau jauh dari Allah? Itu soalan Walid mudah saja. Kau bilang jahil tadi kan? Bukan pula. Tadi kau yang bilang jahil. Siapa yang bilang jahil tadi? Hantu. Kau yang bilang kan? Nah jadi, itu kau berangan-rangan. Peritil kah? Terbang ke mana kau tadi? Kau terbang naik pokok asam itu kah? Apa kau mau jawab sekarang? Nah, Walid tanya kau ya, macam mana kau tahu yang kau jauh dari Allah? Jadi jawapanmu mesti dengan. Mesti ada dengan di situ. Aku tahu dengan, dengan apa? Apa? Nah, kau Lina, tolong si Mimi tu. Dia tersangkut di pokok asam itu, tidak boleh turun. Terbang ke sana tadi. Kau. Dengan ilmu. Sudah, itu saja kan. Itu saja yang perlu tahu, dengan ilmu. Nah, dengan ilmu kita tahu kita jauh kah, kita dekat kah. Gitu kan? Faham bangkil? Tidak ada cara lain. Kalau mau bilang dengan Quran, nah kau baca Quran pun salah, gitu kan? Kau bilang hadis, nah hadis pun kau tidak faham. Kita sebut secara umumnya adalah dengan ilmu. Nah, ilmu menunjukkan kita dekat atau kita jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Makanya sebab itu ilmu menjadi satu hal yang terpenting daripada semua hal dalam proses mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, penting. Nah, sebab itu jangan buat main-main dengan ilmu ini. Kalau kita lihat dalam fatwa-fatwa usuluddin, fatwa-fatwa usuluddin berkait tauhid, berkait usuluddin, ilmunya tauhidnya. Nah, barang siapa yang mensampingkan ilmu, mensampingkan dengan maksud meletakkan ilmu itu sampingan. Kan sampingan.
Pendekatannya macam mana? Atau mengatakan sesuatu itu, iaitu selain daripada ilmu, sesuatu itu selain daripada ilmu lebih baik daripada ilmu. Contoh, nganga di kedai kopi itu lebih baik daripada belajar menuntut ilmu. Misalnya orang bercakap begitu, maka dia boleh menyebabkan jadi batal imannya. Nah, demikian pentingnya ilmu, ya kan? Tapi berapa kerat manusia yang faham begitu. Nah, kerana tidak belajar, jadi dia pun tidak tahu fatwa-fatwa Usuluddin begitu. Dia anggap, nah, tiada apa. Ya kan? Okey. Maka katanya, janganlah kamu berdiam diri sahaja. Jika kita dengan ilmu tahu kita jauh dari Allah. Tahu itu berarti sedar. Itu kan? Tahu itu berarti sedar. Sedar bahawa kita sebenarnya jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dengan ilmu sampai kepada keadaan tahu, nah itu berarti sampai kepada sedar. Yang kemudian kita istilahkan sedar diri itu kan. Dengan ilmu kita tahu. Nah, tahu itu adalah pembukaan kepada sedar. Okey. Maka janganlah kamu berdiam diri sahaja. Nah, apabila kau sedar kau jauh dari Allah, kau jangan berdiam diri. Jangan kau seronok lagi begitu, begini dengan duniamu. Gitu kan? Jangan kau seronok lagi dengan hal-hal yang tidak membawamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan kau seronok, kau berbahagia lagi dengan sesuatu yang tidak menghubungkanmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Maka janganlah kamu berdiam diri sahaja. Nah, berdiam artinya tidak bertindak sesuatu, tidak melakukan apa-apa. Nah, itu berdiam. Ya kan? Tidak melakukan apa-apa. Apa yang dilakukan? Nah, nganga kedai kopi juga. Kan? Apa yang dilakukan? Berpoya-poya juga. Apa yang dilakukan? Berseronok dengan sesuatu yang tidak menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah begitu. Nah, maka janganlah kamu berdiam diri sahaja. Nah, jangan itu, jangan begitu. Nah, jika kita sedar kita jauh dari Allah Subhanahu wa taala, nah jangan kita berdiam diri saja begitu. Perlu bertindak. Nah, apa yang kau perlu bertindak? Nah, sekarang kau sedar bahawa kau jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kau pun tidak mau berdiam diri. Kau mau bertindak. Nah, apa yang kau mau bertindak, Mizi? Salah batu. Kau mana tahu mau menghubungkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala? Nah, jawapannya tetap satu saja, bah. Ya. Itu jawapannya. Kau pusing macam mana pun, dia tetap kembali kepada ilmu. Cari ilmu. Nah, itu. Faham tak? Jadi kita tidak boleh apa ya? Kita tidak boleh berdiam diri daripada ilmu. Kerana ilmu itulah punca kepada kedekatan. Ya, punca kepada kedekatan, punca kepada kehampiran. Nah, sebab itu kita berdalilkan dengan dalil. Kemarin kita baca dalil itu lagi. Diriwayatkan oleh Imam Bukhari dalam kitab Sahih Bukhari bab ilmu. May yuridillahu bihi, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, may yuridillahu bihi khaira yufaqihu fid din. Sesiapa yang Allah mau beri dia kebaikan di dunia dan di akhirat, yufaqihu fid din. Nescaya Allah akan memahamkan dia dengan agama. Nah, bagaimana mau paham agama? Ada cara lain tak mau paham agama? Ada cara ke Sofia? Ada apa cara mau paham agama?
Tidak ada cara kan? Belajar saja kan? Rendam kitab dalam tung minum air tak boleh ke? Tak boleh. Mari kita cuba Pak Sofian. Besok kita rendam kitab. Kitab-kitab tu semua kita rendam. Rendam cukup 7 hari 7 malam kita minum air. Boleh kah? Tak boleh kan? Nah. Jadi perlu kepada belajar, kan? Nah, bila kau perlu kepada belajar, kau perlu melihat kepada 3 perkara yang kita bilang itu. Perlu kepada musalsal, perlu kepada talaqi dan perlu kepada adab. Nah, terhubung begitu. Jelas kan? Dan katanya, dan tidak mahu mengejar bahagian kamu dari kurniaan Allah dan kebahagiaan. Nah, jangan kau diam saja. Dan tidak mahu mengejar bilangnya di sini. Saya kira terjemahan ini ekstrim, berlebih. Bukan mengejar, mencari saja. Dan tidak mahu mencari, mengejar ai mencari bahagian kamu. Bahagian kamu dari kurniaan Allah. Bahagian kamu dari kurniaan Allah. Nah, apa bahagian kita dari kurniaan Allah terkait dengan hal kita bincang? Nah, Walid sebut sudah kepada kamu orang dulu. Allah mahu kita jadi apa? Nah, Allah mahu kita jadi wali. Allah Subhanahu wa ta'ala mahu kita, hamba-hambanya yang nama manusia ini jadi wali. Nah, ada orang tanya tu. Manusia saja kah? Nah, termasuk apa? Termasuk jin. Allah mau manusia dan jin. Nah, Al-Quran turun untuk manusia dan jin. Nabi diutuskan untuk manusia dan jin. Nah, berarti Allah Subhanahu wa ta'ala mau manusia dan jin menjadi wali. Jelaskah? Dan seterusnya meraih apa? Anugerah, kurniaan Allah Subhanahu wa ta'ala yang sesuai dengan kedudukan kewalian kita. Nah, itu. Faham tak? Apa dalilnya? Dalil Allah Subhanahu wa ta'ala sebut di dalam Quran banyak. Antaranya yang menunjukkan bahawa Allah mahu kita jadi wali apa? Apa bunyinya? Innama waliyukumullah wa rasuluhu walladzina amanu. Walaupun diterjemahkan dengan penolong, sesungguhnya penolong bagi kamu ialah Allah, rasul-rasulnya dan orang-orang yang beriman. Ya kan? Nah, walaupun terjemahannya begitu, itu terjemahan, tapi tafsirannya terkait dengan ayat-ayat seperti itu, nah, menjurus kepada Allah mau kita menjadi walinya. Nah, kalau kamu orang rajin, baca dulu tafsirnya. Baca tafsir ayat apa? Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Tengok saja Qurtubi, tengok saja Tabari. Nah, kita ada Qurtubi kan? Kita ada di sini, sana. Kita ada Tabari. Nah, lihat saja Tabari. Nah, kalau yang dalam bahasa Melayunya itu apa? Ibnu Katsir, bahasa Indonesia. Kan? Jadi keseluruhan tafsirannya khalifah itu ada beberapa tahap. Kan? Pertama, orang beriman biasa. Kedua, orang yang beriman yang awam. Nah, ketiga, orang beriman yang alim. Keempat, orang beriman yang ulama. Dan seterusnya baru masuk ke maqamat orang beriman yang saleh, yang salihin, yang siddiqin, yang syuhada, yang siddiqin. Semua itu disebutkan sebagai khalifah, gitu kan? Nah, ada tahap-tahapnya. Jadi khalifah di atas khalifah adalah baginda Nabi SAW. Di bawah khalifah, di bawah baginda Nabi SAW adalah para ulama, gitu kan? Nah, jadi kesimpulannya Allah Subhanahu wa ta'ala mau kita menjadi wali. Nah, itu istilah kita. Dengan makna kita, bukan makna orang lainnya. Menjadi wali dengan makna sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala mau itu daripada kita. Mau kita jadi begitu.
Nah, apabila kita berada di posisi sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, nah ketika itu kita layak untuk mendapat kurniaan-kurniaan Allah Subhanahu wa taala yang tidak berlaku kepada orang-orang awam. Nah, begitu. Paham enggak? Nah, makin sempurna hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi wali sudah dia. Kan? Nah, ketika itu kita jangan terkejut. Kalau bangkil dia solatnya di atas pokok korambai. Nah, jangan terkejut, bah. Kan? Tengok sifat solatnya di atas pokok cempedak belakang itu. Dengan langsui atas pokok itu. Ada langsui di situ. Dia minta izin Walid mau tinggal di situ. Ya betul. Sekarang pun ada. Jadi Walid bilang, kenapa kau mau tinggal di sini? Bilang dia mau tinggal di sini, dia tidak suka dengan kacau-kacau ramai-ramai, dia tidak suka. Dia mau duduk di situ. Nah, Walid kasih dia tinggal di pokok cempedak itu. Yang penting jangan kacau. Nah, sekarang kamu orang tidak dengar lagi kan? Ada dengar lagi kah suara-suara? Tidak kan? Nah, sebab dia tidak kacau sudah. Ada saja dia di situ. Nah, mau tengok kah? Kenapa? Nah, kalau mau tengok, Walid buka kasih kau tengok. Supaya mau tengok kah? Nah, bukan saja kau boleh tengok, kau boleh berkawan dengan dia lagi. Nah, betul, Pak. Tidak mau. Kenapa? Takut. Jadi, kalau tidak takut, kenapa? Nah, kalau tidak takut, Walid buka saja, Pak. Walid buka saja, besok kamu orang tengok. Okey? Pokok cempedak itu. Kenapa kau ni macam takut saja? Jangan jadi anak murid Walid yang takut, bah. Terpanggil sembang-sembang pun boleh kan? Nah, Walid kasih sembang dengan kau, mau kah? Tak mau. Kenapa? Dia cantik tu. Langsui yang pokok itu cantik. Jadi kau boleh belajar dari dia bedak mau pakai macam mana, mau pakai lipstick macam mana. Okey. Nah, kurniaan ya, kerana Allah Subhanahu wa taala mau memberi kurniaan kepada kita. Nah, kurniaan itu yang kita bilang ada 4 tahap ya. Tahap pertama bilang himmah, tahap kedua izzah, tahap ketiga karamah. Nah, kita umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada 3 tahap kurniaan secara umum ya. Himmah, izzah dan karamah. Dan dalam maqamat, dalam jadual maqamat itu ada siapa yang akan berada di posisi himmah, siapa yang berada di posisi izzah, siapa yang berada di posisi karamah. Nah, berarti kamu orang tahu sudah di situ. Nah, Allah mau kasih itu pada kita. Faham tak? Nah, tidak pelik bahawa Allah kasih sudah kepada orang-orang yang sampai makamnya sampai dengan makna yang kita sebutkan apa tadi, sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah kasih kepada mereka karamah yang berbagai-bagai. Nah, tidak pelik itu. Kan? Jadi kita dengar saja karamah itu, karamah ini, tuan guru itu, tuan guru ini, syekh itu, syekh ini, karamah punya begini, karamahnya begini, kita dengar banyak sudah. Nah, termasuk mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala. Ini orang-orang soleh, ya kan? Nah, mereka juga diberi oleh Allah SWT kurniaan-kurniaan yang berupa karomah-karomah sesuai dengan mereka, kan? Nah, kalau kita Allah Ta'ala bagi karomah, nah mungkin gila saja kita. Faham, Jod? Nah, tidak sesuai, Pak. Jelas kah? Okey. Jadi, dan tidak mahu mengejar mencari bahagian kamu dari kurniaan Allah. Kamu tidak mau itu, kah? Nah, Walid tanya, Pak. Secara ilmu, nah, syekh kami pun tanya, kami belajar, nah, guru kami pun tanya kepada kami, nah, Walid pun tanya kepada kamu orang. Nah, persoalannya kamu orang tidak mau sempurna hubungan dengan Allah, kah? Tidak mau kepada kurniaan Allah Subhanahu wa taala yang kita bilang itu, karamahnya, himmahnya, izzahnya, karamah. Kamu orang tidak mau, kah? Maukah bangkit? Maukah? Tidak mau kepada himmah, izzah, karamah, kau tidak mau. Mau sempurna saja. Nah, justru kesempurnaan itu berarti kau mau itu. Semestinya itu. Faham tak? Nah,
Nah, jika kau mau sempurna, kau perlu mencarinya. Begitu. Siapapun yang mau yang kita bilang tadi, mau sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, nah seterusnya meraih kurniaan Allah Subhanahu wa taala yang kita istilahkan karamah, kita istilahkan himmah, izzah, karamah. Nah, mau itu, walaupun itu bukan tujuan kita ya, bukan tujuan kita. Tujuan kita adalah sempurna hubungan dengan Allah, seperti bilang Bangkil tadi. Nah, tetapi kurniaan itu akan mengiringi kesempurnaan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sama saja Bangkil menikah dengan Mira, menjadikan Mira Idora itu sebagai istri. Nah, itu sebahagian daripada kesempurnaan hubungan Bangkil dengan Mira Idora. Faham kan? Nah, begitu, Pak. Jadi Bangkil pun dapat meraih kurniaan-kurniaan daripada Mira Idora. Nah, begitu. Kan? Mira Idora pun akan dapat daripada Bangkil. Begitu. Faham tak? Nah. Jadi dengan Allah Subhanahu wa taala pun konsepnya sama saja. Allah akan menganugerahkan kepada kita kurniaan-kurniaan yang layak bagi kita apabila kita sempurna hubungan dengannya, atau istilahnya hampir dengan dia. Bermula daripada Allah terima diri kita sampai kepada sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana ada kurniaan-kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, faham sudah kita sebut begitu. Jadi katanya, maka janganlah kamu berdiam diri sahaja dan tidak mahu mengejar mencari bahagian kamu dari kurniaan Allah dan kebahagiaan. Kita tidak mau mencari kurniaan Allah itu. Sedangkan Allah mau kasih kita, Allah mau kasih kepada kita, Allah mau beri kepada kita. Nah, kita tidak mau kan? Itu maksudnya kan? Jadi kurniaan cakap sudah. Nah, sekarang kebahagiaan. Apa maksud kebahagiaan di sini? Maksud kebahagiaan di sini adalah ketenangan jiwa. Ketenangan jiwa yang merupakan bahagian daripada keperluan hidup manusia. Ketenangan jiwa. Ya kan? Semua orang cari hidup yang tenang. Tidak kira apapun dia, apapun agamanya, apapun bangsanya. Mencari ketenangan. Jadi ada yang mencari ketenangan dengan minum arak. Ada yang cari ketenangan dengan mengisap syabu. Ada yang mencari ketenangan dengan mengisap gam, menghidu gam. Bagai-bagai orang mencari ketenangan. Kan? Sisi lain ada orang yang mencari ketenangan dengan travel, pergi ke sana, pergi ke sini dan sebagainya. Nah, Allah Subhanahu wa taala bercakap tentang ketenangan hanya dengan mengingati Dia. Ala tatma'innal qulub illa bi dzikrillah. Tidak ada yang menenangkan hati melainkan dengan mengingati Dia. Mengingat, kita belajar sudah. Mengingati Allah, istilahnya zikrullah. Mengingati Allah SWT itu ada 4 bentuk seperti diajarkan Al-Quran. Qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaru. Terkait dengan wa yatafakkaru. Nah, kau berfikir tentang hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala adalah inspirasi kepada ketenangan. Inspirasi kepada kebahagiaan. Walid suka tengok semalam, Walid tak boleh tidur semalam, nyamuk banyak. Walid tengok satu Facebook, saudari baru masuk Islam daripada Scotland. Jadi dia bilang apa? Dia masuk Islam. Dia bilang dia tidak tenang. Dia dalam keadaan yang sangat kusut, masalah-masalah pribadi. Dia berjumpa dengan berbagai-bagai orang, berbagai-bagai nasihat, tapi satu nasihat yang terkesan kepada dia oleh seorang Muslim, seorang Islam. Nah, orang ini bilang dia, tidak ada ketenangan dalam hidup ini melainkan kau mengingati Allah Subhanahu wa taala. Nah, dia pun belajar mengingati Allah. Macam mana mau mengingati Allah? Nah, diajar oleh orang itu. Walaupun dia bukan Muslim, diajar. Nah, dia mengamalkan apa yang diajar oleh orang itu. Ternyata dia merasakan ketenangan. Dia merasakan kebahagiaan. Walaupun dia bukan seorang Muslim. Nah, itu yang menyebabkan dia menjadi Muslim. Faham tak?
Nah, dia rasa tenang. Nah, apabila dia jadi Muslim, dia masuk Islam, nah dia merasakan ketenangan itu melebar luas. Sampai-sampai dia mendakwahkan Islam itu kepada adik-beradiknya, kepada mak bapaknya. Dia berani saja, terus-terusan. Bilang, selama kamu orang berada dalam agama ini, kamu orang tidak akan merasakan ketenangan. Nah, itu sebagai bukti empirical, bukti nyata, kita bilang apa ya, eksperimen ya, eksperimen, kajian, bukti dalam bentuk kajian. Nah, tidak ada yang menenangkan hati kita melainkan mengingati Allah Subhanahu wa taala. Itu yang diajarkan oleh Al-Qur'an, gitu kan? Nah, sama saja apabila kita sebut di sini apa? Dan tidak mahu mengejar ai mencari bahagian kamu dari kurniaan Allah, dan kebahagiaan ai ketenangan dalam hidup. Nah, itu dhabitnya. Kebahagiaan ai ketenangan dalam hidup. Carilah ketenangan dalam hidup. Kau tidak akan berjumpa melainkan kau kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, jadi kamu orang mungkin sekarang tidak tahu betapa pentingnya ketenangan dalam hidup. Kenapa? Kerana kamu orang makan suap. Tahu tak? Sekarang kamu orang makan suap. Jadi ketenangan itu sesuatu yang kamu orang tidak faham. Jelas kah? Nah, nanti kamu orang berdiri sendiri. Nah, ketika itu baru kamu orang tahu ketenangan itu sangat penting. Nah, kalau kau tidak tenang, serabut, kau akan jatuh sakit. Nah, baru kamu orang tahu. Faham tak? Yang jadi suami, isteri meragam saja, sekejap-sekejap meragam, sekejap-sekejap meragam, sekejap meragam. 1 bulan 16 kali meragam. Nah, kalau meragamnya kerana mau datang bulan, itu cerita lain. Ya kan? Kadang-kadang orang perempuan bangkil, dia meragam ketika dia mau datang bulan. Dekat sudah tarikhnya itu. Jadi dia meragam. Kau lupa beli bawang saja, dia bebel kau 3 hari 3 malam. Nah, ada orang perempuan begitu bangkil. Ya kan? Tapi kalau 1 bulan sampai 16 kali meragam, kau pun stres sudah. Rasa tidak tenang saja, begitu begini hari-hari. Nah, 6 bulan kemudian kau kena stroke, heart attack, sakit jantung dan sebagainya. Paham tak? Nah, begitu. Sama saja kalau perempuan pun suaminya meragam, gimana? Ada meragam ke suami? Tapi perempuan senang kan kalau suaminya meragam, suruh dia menikah seorang lagi. Betul. Hilang ragamnya. Salah tak? Idea Walid salah tak? Betul Anjung kan? Nah, Anjung sokong. Kau pun sokong juga Mizi. Nah, kamu orang otak jahat semua. Okey. Dulu ada orang pernah cerita dengan Walid. Orang lelaki, suami-suami ini meragam kerana tidak boleh lepak kedai kopi. Jadi meragam dia. Kalau dia boleh melepak kedai kopi, nah hilang ragamnya. Ada yang macam itu. Ada yang macam itu. Tapi jenis macam mana? Itu jenis dunia semuanya kan. Nah, jenis dunia. Jenis melepak kedai kopi, karaoke, nah jenis itu. Nah, kita bukan dari jenis itu. Tidak ada anak Walid di sini yang jenis itu. Tidak ada. Okey. Ada orang tidak akan melepak kedai kopi. Dia orang akan melepak di masjid. Bukan melepak, iktikaf. Orang-orang ni semua. Tahu tak? Jika Walid tahu dia orang melepak kedai kopi, Walid antar jin pergi terus ke sana, pegang si Mizi, lempar dalam laut, rejam ke si mati. Kan? Jadi sia-sia saja kau belajar bertahun-tahun di sini, tiba-tiba balik kau lepak kedai kopi saja. Nah, bunuh terus. Okey. Nah, fahamkah kebahagiaan? Kebahagiaan ai ketenangan. Dhabitnya ai ketenangan dalam hidup. Sekarang Walid tua sudah. Walid pun merasa ketenangan itu penting. Kan? Tidak mau lagi serabut-serabut, pening-pening, tidak mau lagi.
Sebab itu Walid berlibut. Aku mau mencari ketenanganku sendiri. Sambil aku mancing ikan, subhanallah, alhamdulillah. Aku bawa tasbih besar ku tu. Kan? Mencari ketenangan. Okey. Walid mau buat kerja sia-sia. Siapa bilang sia-sia? Kan? Okey. Keselamatan. Nah, selain daripada kurniaan Allah Subhanahu wa taala yang kita bilang tadi, nah termasuk kebahagiaan yang kita bilang ketenangan dalam kehidupan. Nah, selanjutnya keselamatan. Apa keselamatan? Keselamatan apa, Mizi? Nah, bukan dalam menghadapi ujian. Keselamatan daripada rusaknya iman, Islam dan ihsan. Nah, itu. Nah, jangan kita salah faham ya. Kita faham keselamatan itu tidak aksiden di jalan. Nah, salah faham kita sudah. Kan? Kita faham keselamatan itu tidak jatuh staging. Kan? Itu keselamatan dalam bentuk lain. Nah, yang kita bincangkan ini sisi-sisi kerohanian. Nah, keselamatan itu adalah selamatnya iman, Islam dan ihsan kita. Selamatnya akidah, ibadah dan adab kita. Kan? Daripada kerosakan-kerosakan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Fahamkah? Nah, kenapa kita perlu kepada keselamatan iman, Islam dan ihsan? Ingat ya, Walid riwayatkan satu hadis baginda Nabi SAW. Dalam keadaan Nabi resah gelisah, kan sahabat bertanya, wahai Rasulullah, apa yang menyebabkan engkau dalam keadaan seperti ini? Kan resah gelisah, berarti mungkin Nabi SAW dalam keadaan yang kalau kita bilang apa ya, susah hati gitu kan, susah hati. Apa yang menyebabkan engkau dalam keadaan begini, wahai Rasulullah? Tanya sahabat. Nah, baginda Nabi SAW menjawab, terus saja, aku bimbang umatku. Maka sahabat pun bertanya, Nabi diam, aku bimbang kepada umatku. Nah, jadi bila Rasulullah bilang begitu, Nabi pun diam saja. Ya, Nabi diam. Nah, sahabat tanya lagi, sahabat pula yang menjadi resah. Apa yang akan terjadi, wahai Rasulullah? Apakah bumi ini akan mengeluarkan api? Nah, karena ada hadis itu kan, bumi akan mengeluarkan api. Kemudian, apakah kiamat akan berlaku? Nah, Nabi terus diam. Kemudian, apakah umatmu akan menghadapi kesengsaraan dalam kehidupan ini? Misalnya kan, nah, Nabi terus diam. Dalam keadaannya agak lama, bilang dalam hadis agak lama, kemudian Nabi menjawab, aku bimbang, kata Nabi SAW. Nah, di akhir zaman. Nah, Nabi bilang akhir zaman. Hadis tentang akhir zaman itu pun ditakwilkan. Nabi itu sudah akhir zaman. Nah, kalau kita sekarang bukan akhir lagi, penghujung sudah. Ya kan? Nabi bilang, aku bimbang iman umatku gugur seperti gugurnya titis-titis hujan. Nah, itu yang dibimbangi Nabi SAW. Aku bimbang iman umatku akan gugur. Gugur dari siapa? Gugur dari umat kita. Seperti gugurnya titis-titis hujan. Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita berdasarkan kepada majaz titis-titis hujan itu, nah berarti iman kita itu terlalu rapuh, terlalu cair, terlalu lemah. Nah, itu sejauh mana benar, sejauh mana betul, nah kita saksikan saja. Hari ini pun berlaku sudah kan. Nah, mudah-mudahan kita tidak termasuk di sana. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak punya daya dan upaya, melainkan pertolongan Allah Subhanahu wa taala saja. Kan? Iman kita pun belum diuji. Kuatkah?
Macam manakah? Nah, belum tahu. Tapi itu yang dibimbangi Nabi SAW. Nah, justru itu keselamatan itu sangat penting. Fahamkah? Fahamkah Sofia? Sangat penting keselamatannya. Keselamatan dari Allah untuk iman Islam dan ihsan kita. Nah, jika tidak, gugur saja iman kita, gugur saja Islam kita, gugur saja ihsan kita, macam titis-titis hujan, bilang Nabi SAW. Betul. Nah, sekarang kita berada di dalam situasi persekitaran yang kita bina, gitu kan. Nah, persekitaran kita jadi kita jaga begitu begini. Nah, luar daripada persekitaran kita, contoh ke Pekan saja, nah kita lihat macam-macam sudah. Dan yang macam-macam itu kadang-kadang mencabar iman kita saja, bakil, betul kan? Lihat saja. Nanti begitu kita. Nah, itu contoh mudah. Masya Allah. Jadi sebab itu lebih baik kita berada dalam pondok saja kan. Jadi Walid kalau tidak ada kepentingan apa, Walid tidak keluar sekarang. Duduk saja dalam ini. 2 tahun sudah. Keluar sekejap-sekejap beli ikan ke apa kah? Okey. Itu keselamatan terhadap iman, keselamatan terhadap Islam pun. Islam berarti mewakili ibadah kan. Ibadah kita pun tidak selamat juga. Gitu kan? Masya Allah. Dalam ibadah kita pun ada gangguan-gangguan yang berbagai-bagai. Paling banyak adalah gangguan pikiran kita. Nah, tengah solat itu, sedar kita sedang menghadap Allah SWT. Pikiran kita boleh melayang pergi kepada ikan. Itu kan? Boleh cerita ikan, tidak ada kena mengena dengan yang hidup maupun yang telah mati. Ya kan? Nah, pikiran kita boleh melayang macam-macam. Kalau dulu Walid pernah pikiran Walid memancing ikan. Pikiran Walid melayang pergi memancing. Pernah. Tiba-tiba Allahu Akbar, solat tarawih itu. Masa solat tarawih jadi makmum di belakang. Nah, imam itu baca panjang kan. Sempat pergi memancing. Masya Allah. Jadi kalau orang perempuan itu sempat dia bersolek, make up sempat. Itu sedang solat. Jadi itu kalau dilihat dari sudut tasawuf, nah rusak solat kita begitu kan? Dari sudut tasawuf. Adapun dari sudut fiqh tidak ada masalah. Kiranya cukup syarat rukunnya begitu begini. Nah, dari sudut tasawuf. Itulah contoh. Nah, ini boleh kasih contoh supaya kita melihat kerosakan-kerosakan ibadah. Nah, apalagi kalau dikaitkan dengan kerana. Nah, banyak kerana mungkin. Kerana itu, kerana ini, kerana itu, kerana ini. Jika tidak kerana Walid marah kalau tidak datang mengaji. Nah, mungkin aku tidak datang mengaji, biar aku tidur saja. Mungkin begitu. Jadi datang mengaji sebab takut Walid marah, bukan kerana Allah SWT. Nah, satu hal. Contoh, dengan Walid bukan boleh bebel-bebel saja dia, bukan tahu duduk diam. Kerja mau bebel saja, tanganku masih bersimen. Kerja sikit saja ini hari. Jul yang kerja banyak dengan rantau, manaci. Okey. Dan katanya, dan kemajuan. Nah, selepas keselamatan, kita harap Allah memberi kita keselamatan, Allah mengurniakan kita keselamatan iman, Islam dan ihsan kita. Dan kemajuan, apa kemajuan? Kemajuan ai perkembangan. Kemajuan ai perkembangan. Nah, perkembangan apa? Maqamat. Nah, itu kan perkembangan, kita bilang maqamat. Istilah yang lazim sudah kepada kita, maqamat. Maqamat itu apa? Maqamat itu adalah kenaikan taraf, kenaikan tahap kerohanian. Nah, itu.
Jadi kita tidak semata-mata duduk di posisi awam sampai tidak berubah-ubah. Kenaikan, ada kenaikan. Kenaikan ini merupakan perkembangan dalam kerohanian terkait hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kerana itu janji Allah ya, setiap hubungan dengan Allah akan menaikkan kita. Darajat bilang dalam Quran. Darajat. Contohnya orang yang terkait dengan ilmu. Macam mana bunyinya? Dalil ilmu. Allah mengangkat di kalangan kamu, di kalangan orang-orang yang beriman dan berilmu itu beberapa darjat. Beberapa itu terjemahannya. Darajat artinya menaikkan taraf, meninggikan taraf. Itu contoh. Nah, kalau berilmu itu ditinggikan taraf oleh Allah Subhanahu wa taala, apalagi sedar diri. Apalagi Allah Subhanahu wa taala terima diri kita, apalagi sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, taraf itu meningkat. Nah, taraf itu bilang maqamat. Meningkat dari awam kepada tawabin, dari tawabin kepada muhafizin, muhafizin kepada muqarrabin, muqarrabin kepada salihin, salihin kepada syuhada, syuhada kepada siddiqin. Nah, dalam masa yang sama rohaniah kita pun berkembang dia, daripada tawabin kepada, daripada taubat kepada, begitu kembang dia satu sisi. Nah, hal jasmaniah kita pun berkembang juga, daripada seorang pencari ilmu, nah dapat dia ilmu, menjadi perayu dia, gitu kan? Nah, menjadi perayu dia, sedar diri. Nah, ya Allah, ampun kalau dosaku, aku adalah hamba-Mu yang terlalu banyak dosa, ya Allah, macam-macam dosa aku buat, ya Allah, dosa begitu, dosa begini, dosa begitu, karang saja minta ampun pada Allah Subhanahu wa taala, gitu kan? Nah, perayu dia, merayu. Nah, berubah bahalnya itu kepada perindu, kan? Nah, jadi perindu dia. Tahu perindu macam mana? Perindu dengan telefon. Dia asyik tengok telefon saja, kau tahu kah? Katakanlah perindu tu namanya Mizi. Mizi bercinta dengan seorang yang namanya Walid tidak tahu apa namanya. Apa namanya dulu? Mila Sengit. Mila Jongang. Yana. Pandai wajul. Yana yang tik lalat di sini tu. Itu orang panggil Yana Jongang. Okey. Mizi bercinta dengan Yana Jongang. Kan? Nah, ketika Mizi bercinta dengan Yana Jongang, mau berjumpa Yana itu susah. Maka telefon ini sangat penting kepada dia, kan? Dia nanti tengok saja telefon. Yana, WhatsApp lah Yana, WhatsApp lah. Jawablah WhatsAppku Yana. Dia sembang-sembang dengan telefon dia, betul kan? Nah, itu. Faham tak? Faham tak? Nah, itu satu keadaan perkembangan jasmaniah, bilang begitu tadi, kan? Jadi perindulah itu. Sama saja. Jadi orang, kalau kita berada di posisi perindu, nah kita jadi orang yang menunggu-nunggu saja saat-saat mau bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Kan? Menunggu saja. Nah, masuk waktu sudah, seronok dia. Ini kita sekarang masuk waktu, Allah. Walid buat sakit pinggang lah, sakit itulah, sakit ini. Kan? Itu keadaan seorang perindu. Sama saja. Nah, bunyi saja telefon, Yana. Dandan dia semangat. Yang tadi mandom saja, macam mau mati saja. Sekarang, ya, halo, sayang. Kan? Kalau tadi kita cakap, Mizi, kau makan sudah? Sudah, Dek. Minum sudah? Sudah. Macam mau mati saja. Nyawa macam 2 silinder saja. Tahu tak 2 silinder? Kalau enjin 2 silinder, tahu tak? Mau mati saja. Macam tu Mizi. Nah, dapat daripada panggil call daripada tergas semula. Itu sifat perindu. Sama saja. Nah, sifat perindu kepada Allah Subhanahu wa taala dalam maqamat. Nah, dia berada di posisi perindu. Nah, azan, nah seronok dia, gembira dia. Nah, begitu. Ya kan? Ini azan pun tidak bangun macam Walid. Ya kan? Faham mungkin?
Allah. Seronok saja dia dalam hal-hal yang berhubungan dengan Allah ini, dia seronok saja. Dia seronok baca Quran. Dia seronok zikir. Nah, kerana dia berada di posisi perindu. Nah, dia seronok menyebut-nyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Itu. Nah, perindu. Nah, kita di mana? Tak. Tidak tahu di mana, kan? Nah, perindu dia mempertahankan sifat rindunya itu. Nah, akhirnya dia sampai kepada pecinta. Nah, ketika dia berada di posisi pencinta, nah dia lebih apa ya? Lebih bagus keadaannya daripada perindu. Dan ketika itu dia menunggu dicintai. Nah, dia akan merasakan bagaimana cintanya terbalas. Kan? Sama seperti kau Mizi, ketika cinta kau dibalas oleh Yana Jongang itu, nah, kau satu macam keadaan kau kan. Itu bah. Faham tak? Kamu orang faham tak? Okey. Terus kita. Nah, itu kemajuannya. Dan kemajuan, nah ringkasnya kemajuan itu berarti perkembangan maqam. Perkembangan maqamat, perkembangan hal rohaniyah, dan perkembangan hal jasmaniah. Nah, itu kemajuan. Nah, jangan kita tidak ada kemajuan. Masa kau datang dari Sabah ke sini pun kau datang macam cekodok hangus. Tahu tak cekodok hangus? Tahu tak? Tidak tahu. Walid pernah tak kamu orang goreng cekodok hangus? Pernah tengok tak? Walid pun heran, ni apa ni? Rupanya cekodok hangus. Siapa yang goreng? Walid pun tidak tahu. Atul yang goreng? Bukan, siapa yang goreng? Oh, tiada siapa yang goreng. Hantu yang goreng kah? Nah, ada cekodok hangus. Tahu cekodok hangus? Tahu kan? Semua orang tahu kan? Nah, datang dari Sabah macam cekodok hangus itu. Hitam saja kan? Yang Walid maksudkan bukan kulit kau. Yang Walid maksudkan adalah fikiran dan hati. Nah, datang itu macam cekodok angus saja. Nah, kita bersihkan. Kita dengar ilmu. Nah, sekarang bukan dia hitam, dia bersinar, berkilau-kilau begitu. Nah, itu baru kemajuan. Faham tak? Nah, itu baru bilang kemajuan. Datang macam cekodok. Sekarang berkilat-kilat. Nah, itu baru kemajuan. Tapi kalau kau datang macam cekodok hitam itu, sekarang macam bontot kuali. Nah, itu kemajuan kah? Faham tak? Nah, perbandingan mudah. Nah, itu satu perbandingan. Komparatif orang panggil. Itu. Sama saja. Datang dalam keadaan zero. Nah, selama kau berada di sini berapa lama, nah kau dapat maklumat begitu begini terkait iman, terkait Islam, terkait ihsan kita. Nah, begitu kan? Nah, itu berarti kemajuan. Dan dalam hidup perlu ada perkembangan, perlu ada kemajuan. Khususnya dalam soal kerohanian, dalam soal hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jangan 5 tahun lalu kau macam kayu, datang 5 tahun kemudian pun kau macam kayu, 5 tahun akan datang kau macam batu pula. No, ketika itu akalmu keras, hatimu keras, tidak dapat merasakan hak-hak yang sewajarnya sebagai hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Nah, sebab itu Walid bilang kamu orang jangan hidugam, nanti keras hati. Jangan makan syabu, nanti keras hati. Jangan minum air ketum, nanti keras hati. Kalau mau juga minum simen. Okey, jangan buat maksiat, nanti keras hati. Jangan menderhaka, nanti keras hati. Nah, itu. Nah, itu Walid pesan-pesan saja dengan kamu orang. Okey. Jadi Walid ulang ayatnya. Maka janganlah kamu berdiam diri sahaja, bertindaklah. Nah, bertindaklah dengan cara mana?
Nah, dasarnya kita ajar sudah prosesnya, ilmu, sedar diri, nah itu prosesnya. Dan tidak mahu mengejar mencari bahagian kamu dari kurniaan Allah. Dengan diam, Allah mau kasih kita itu, cari, ambil, dapatkannya. Begitu. Dan kebahagiaan, ketenangan hidup, keselamatan, apa? Dhabitnya apa? Dari rosaknya iman, Islam dan ihsan. Dan kemajuan, perkembangan maqamat di sisi Allah, dalam dunia dan di akhirat kelak. Jadi di sisi Allah dalam dunia ini, nah ini bukan cerita akhirat saja, kan? Yang kita maukan, yang kita cari kurniaan Allah, kebahagiaan yang kita terjemahkan dengan ketenangan hidup, keselamatan dari rosak iman, Islam dan ihsan, dan kemajuan perkembangan rohaniah kita. Nah, semua ini di sisi Allah dalam dunia. Nah, bukan cerita akhirat. Dalam dunia ini kita perlukan. Paham tak? Dalam kehidupan ini kita perlukan itu. Jelas? Apalagi di akhirat kelak. Jadi semua ini kita perlukan. Nah, bertindak. Jangan ditunggu-tunggu. Saya belum umur 40. Dan ini 40 saya. Saya baru 15. Nah, jangan. Dari awal. Dan insya Allah kita akan merasakan sesuatu yang sewajarnya sepatutnya kita rasa. Nah, Syekh kami bilang, waktu itu Walid pun belasan tahun macam kamu orang juga. Bila kamu mau mula? Sekarang, dia bilang sekarang. Nah, Allah Subhanahu Wa Taala akan mencampakkan kepadamu khusyuk di dalam salat. Nah, itu. Atau dia bilang 5 perkara itu yang kita ajarkan. Tanda kita berjaya. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Tanda kita sebagai hamba yang berjaya, berhubungan baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Pertamanya adalah alladzina hum fi salatihim khashi'un. Nah, mereka khusyuk di dalam salat. Nah, itu tanda kejayaannya. Jadi kalau kau umur 40 tahun baru kau mau mula, umur 50 tahun kau kencing manis sudah, mau mampu sudah. Nah, ketika mana kau mau rasa khusyuk dalam salat? Paham tak? Sebab itu dari sekarang. Jangan kau tunggu-tunggu. Sekarang kau bina. Kau akan mendapat alladzina hum fi salatihim khashi'un. Itu bagaimana? Yang kedua, walladzina hum 'anil laghwi mu'ridun. Yang kedua, kita akan berjaya membebaskan diri kita daripada sesuatu yang lagha, yang sia-sia. Cara mana? Kita akan hilang minat dengan izin dan limpah rahmat Allah. Kita akan hilang minat, hilang kecenderungan kepada perkara-perkara yang lagha. Nah, itu yang akan terjadi. Faham tak? Kalau yang lagha ini bukan senang, Jul. Kita tidak boleh buang. Melainkan dengan bantuan Allah Subhanahu Wa Taala. Melainkan dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Apa? Lepak kedai kopi. Itu antara yang lagha. Walaupun di sana mungkin terselit itu, terselit ini, dakwah, ilmu dan sebagainya. Tapi masa keseluruhannya itu, majoriti masa keseluruhan itu penuh dengan lagha. Betul kan, Jul? Nah. Allah Subhanahu Wa Taala akan melimpahkan kepada kita kekuatan untuk bebas daripada lagha. Walladzina hum 'anil laghwi mu'ridun. Walladzina hum li furujihim hafizun. Yang ketiga, Allah akan menganugerahkan kepada kita kekuatan untuk menjaga maruah. Furuj diterjemahkan dengan maruah ataupun harga diri. Allah akan memberikan kita kekuatan untuk maruah kita, untuk menjaga maruah kita dan harga diri kita. Nah, kita mana mungkin mampu menjaga maruah dan harga diri kita? Melainkan dengan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala, gitu kan? Nah, hari ini maruah itu tergadai sewenang-wenangnya, khususnya orang perempuan. Maci-maci nenek-nenek menari-nari tonggek-tonggek TikTok. Kan? Suka saja TikTok ni, boleh pun heran. Keluar saja dalam telefon Walid ni, dalam Facebook itu. Maci itu, maci ini. Yang kita marah itu maci-maci, nenek-nenek. Ya, kita marah semua kan. Kalau anak dara pun kita marah.
Yang mak bapak di kampung ini takutlah berdosa. Kan? Nanti dia menanggung beban dosa anak-anak. Si anak-anak bertiktok-tiktok. Tunjuk tetek lagi. Masya Allah. Nah, kamu orang jangan tengok mangkil ya. Nah, sebab itu Walid suruh serah telefon. Jika telefon ada dengan kamu orang tengok. Ha? TikTok. Habis semua nenek-nenek semua sekarang jadi. Tergedik-gedik saja. Ha? Mudah-mudahan keturunan kita tidak ada yang begitu, Bajul, kan? Kita doa saja. Okey. Kemudian kata musannif, ayuh. Nah, ini seruan ya. Ayuh itu seruan. Sekiranya dalam bahasa Arab, ya juga, bah. Ayuh pun ya, wahai pun ya dalam bahasa Arab, kan? Seruan. Bangunlah. Bangunlah dan segera menuju Allah. Bangunlah, ai sedarlah. Bangunlah, ai sedarlah. Nah, sedar ke belum? Kita orang sedar ke? Ha? Kita orang ini orang sedar ke, orang tidak sedar? Nah, kita sendiri yang tahu, kan? Kita sendiri saja yang tahu, dan Allah Subhanahu wa taala yang Maha tahu. Sedar atau tidak sedar, nah itu terserah kita. Tapi Walid merayu diri Walid sendiri dan kamu, kita semua, bah, mari kita sedar, bah, jangan tidak sedar. Bangunlah. Sedarlah. Jangan terus lena saja. Jangan terus leka saja. Jangan terus lalai saja kita. Dan segera menuju Allah. Nah, setelah kita sedar, segera kita menuju Allah. Menuju Allah dengan cara apa? Nah, kita belajar sudah. Prosesnya pertama ilmu, keduanya sedar diri, ketiga Allah terima diri, dan keempat sempurna hubungan dengan Allah. Itu prosesnya. Laluan yang kita mau lalu, tracknya, track. Tinggalkan. Nah, bangunlah dari ayat tadi ya, sambung ayat tadi sebenarnya. Ayuh bangunlah, ay sedarlah dan segera menuju Allah. Tinggalkan keseronokan. Tinggal keseronokan, ay keseronokan yang tidak berhubung dengan Allah. Nah, keseronokan itu tabi'i ya, tabiat manusia. Ya. Ia dilarang jika tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kerana apa? Kerana keseronokan itu adalah tabi'i, adalah tabiat manusia. Nah, Nabi kita SAW pun ada keseronokannya. Menurut riwayat, antara keseronokan Nabi adalah menyuap Aisyah Ummul Mukminin makan. Nabi menyuap makan istrinya Aisyah Ummul Mukminin. Koyak kurma. Sedap sayang. Nah, itu Nabi kita. Nah, sekarang Walid praktiskan. Walid suap mamamu buat tiap-tiap hari. Nah, jadi mamamu tidak mau begitu, malu bilangnya. Nanti anak-anak tengok. Ya, betul juga itu. Walid kasih tahu, kamu orang bangkil, nanti kau suap istri kau makan bangkil. Okey? Nah, Mizi pun serupa. Ya, anak kau tu walaupun jongang, kau suap kali dia makan. Ha? Nah, di sana Nabi ada keseronokannya. Kenapa bilang Nabi ada keseronokannya? Karena di situ Nabi bergurau-gurau dengan Aisyah Ummul Mukminin. Kadang-kadang Nabi suap, Aisyah mau gigit, ditarik balik. Nabi bergurau dengan istrinya, kan? Aisyah mau sambut, mulut mau sambut, nah, Nabi tarik balik. So, Nabi bermain-main begitu. Nabi ketawa. Gitu kan? Nah, itu gambaran keseronokan baginda Nabi SAW.
Nah, pada sisi lain, Nabi SAW ni penuh dengan sedih, penuh dengan duka cita. Terhadap siapa? Terhadap umat. Begitulah. Okey. Meninggalkan, terkait ayat tadi, bangunlah, ai sedarlah dan segera menuju Allah. Tinggalkan keseronokan. Babitnya apa? Yang tidak menghubungkan kita dengan Allah, tinggallah. Ada banyak keseronokan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah, dan ada banyak keseronokan yang boleh menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Antaranya adalah cari makan untuk kambing. Nah, itu keseronokan yang boleh menghubungkan kita dengan Allah. Itu kan? Nah, Walid Cikidari lagi mau beli ATV 4 biji. Jadi siapa-siapa yang mau kerja cari makanan untuk kambing, naik ATV. Tahu ke ATV? Tahu Mangkil? Kau minat juga kah? Mau kah? Nah, mau kita beli lagi 5 biji. Tapi yang kecil-kecil itu, yang besar-besar itu mana ada duit mau beli, bang? Kamu orang pun mau juga ATV? ATV tahu tak? Tidak tahu? Nah, jangan sampai tidak tahu bahawa anak-anakku, malu orang kita. Biarpun kita tidak sekolah seperti orang menengah itu menengah ini, Pak. ATV adalah satu jenis kenderaan macam motor tapi 4 tayar. Okey? Tahukah? Jadi Sofia, kau tahu, kau kasih tahu dia orang, Pak. Jangan sampai ada di antara kita yang tidak tahu. Ketinggalan maklumat. Nah, jika boleh kita tahu semua. Gitu kan? Nah, mau beli ATV tu untuk dia orang ni 5 biji, masuk bangkil sebiji. Kamu orang mau juga? Seorang satu? Nah, mamamu pun mau juga, Pak. Para Ijati mau juga. Jadi 5, 6, 7, 8 biji ku beli kamu orang, Okey. Okey. Jadi katanya tinggalkan keseronokan. Tapi Jul, kita plaster simen itu seronok kan, Jul? Masya Allah. Kami seronok, Pak. Buat yang tepi-tepi penjuru jatuh, datang si anjung, tarik gedebuk turun. Tetap kami seronok, Pak, buat balik. Kan? Betul, Pak. Kamu orang pun seronok masak kan? Tidak seronok kah? Seronok apa masak? Jadi masak yang sedap-sedap. Seronok kan? InsyaAllah. Nah, tinggalkan keseronokan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT. Itu saja. Nah, pastikan keseronokan itu boleh menghubungkan kita dengan Allah SWT. Gitu, Pak. Ringkas saja. Dan katanya, dan tinggalkan, termasuk tinggalkan berpoya-poya. Berpoya-poya. Kenapa berpoya-poya? Berpoya-poya itu apa? Berpoya-poya itu apa? Tahukah? Apa, Mizi? Berseronok. Nah, berseronok cakap sudah tadi. Bersukaria, berseronok termasuk kan? Nah, berpoya-poya ini satu gambaran membazirkan ataupun menggunakan nikmat Allah Subhanahu wa taala secara tidak betul. Itu makna berpoya-poya. Boleh berdasarkan kepada Arab ya. Boleh berdasarkan kepada lafaz Arab. Yang Syekh kami, guru kami menterjemahkan begitu, Pak. Berpoya-poya ini dengan maknanya adalah menggunakan nikmat yang Allah Subhanahu wa taala kasih kita secara yang tidak betul. Nah, itu berpoya-poya. Jadi contohnya Allah kasih kita duit banyak, nah kita gunakan minum arak kah, berjudi kah, nah itu berpoya-poya. Maksud berpoya-poya. Boleh faham tak? Dan katanya dan jauhkan yang haram. Dan jauhkan yang haram. Dan jauhkan, ai hindarkan, ai elakkan yang haram, ai daripada terlibat. Nah, jangan ai daripada terlibat ya. Jauhkan yang haramnya, begitu Bang.
Dan jauhkan yang haram ai daripada terlibat. Jadi ai di ujung ya. Ai itu sebagai pencerahan saja. Nah, jauhkan diri kita dari yang haram. Sama ada benda yang dimakan, yang dipakai dan sebagainya, ataupun cara. Ya kan? Nah, jauhkan. Jangan terlibat, jangan libatkan diri kita dengan apapun yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala berupa benda maupun perkara. Nah, faham betul? Nah, apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang kau tahu? Yang ada dalam fikiranmu, yang mudah. Nah, kau tanya Sheila buat apa? Kau tanya Sheila, itu fikiran dia. Nah, boleh tanya fikiranmu. Nah, apa yang ada dalam fikiranmu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala dekat dengan dirimu sendiri apa? Nah, kau ni terpinga-pinga saja. Apa? Apa tul? Dekat dengan dirimu sendiri yang diharamkan oleh Allah SWT. Nanti kau bilang arak. Nah, arak itu jauh dengan dirimu. Faham tak? Kau bilang lagi bunuh orang. Nah, bunuh orang itu lagi jauh dengan dirimu. Nah, sekarang yang dekat dengan dirimu, yang diharamkan oleh Allah SWT. Ni aku tanya itu. Nah, aku berhak untuk mengetahui pemikiran anak-anakku. Kan? Apa? Isap gam, Masya Allah. Jadi jauh dengan kau, baik itu dekat dengan Mizi. Dekat dengan Jol, dekat dengan Rantau. Yang dekat dengan kau saja. Kau ni melampau, aduh. Apa? Yang haram ya? Yang haram dekat dengan kau. Nah, kau jangan terlibat itu. Tapi dia dekat dengan kau saja. Itu sesuatu yang kau perlu fikir, Pak. Kenapa? Nah, yang lain-lain bersedia, Pak, aku mau tanya nih. Siapa main lampu ni? Ekal. Kau ni excited betul dengan lampu, Kau tidak boleh jawab, kita tidur di sini, Pak. 9.41 sudah. Aku pun lapar sudah ni. Tidur. Menipu. Nah, itu pun jauh dengan kita. Jauh dengan semua orang. Nah, yang paling dekat denganmu ialah jangan mendedahkan auratmu. Faham tak? Kau ni, itu pun kau tidak tahu. Kau tidak kenal diri kau sendiri, bah. Letih sudah aku mengajar ni supaya kenal diri, itu. Faham, Akil? Nah, kemudian kata musannif, wallahu a'lam. Berhenti kita di situ. Ada soalan kah? Ada kah? Kuat, tanya kena kuat. Siti Jenar. Handuk kalang kabut Siti Jenar pasal apa? Siti Jenar adalah seorang pembawa fahaman wahdatul wujud. Wahdatul wujud yang menyeleweng daripada Ahli Sunnah wal Jamaah. Bukan Wahdatul Wujud Ibnu Arabi. Wahdatul Wujud Ibnu Arabi dia tidak menyeleweng daripada Ahli Sunnah wal Jamaah. Sedangkan Wahdatul Wujud Siti Jenar adalah menyalahi prinsip-prinsip dasar Ahli Sunnah wal Jamaah. Siti Jenar adalah seorang pada awalnya daripada kelompok 9 orang yang disebut sebagai wali 9 tu. Tapi ada penyelewengannya. Jadi kalau di Jawa, di Nusantara kita ini, sejarah Siti Jenar menjadi perbandingan.
menjadi perbandingan akidah. Tapi kalau di Arab, sejarah Hallaj, sejarah Al-Hallaj menjadi perbandingan dalam isu akidah dalam disiplin ilmu tasawuf. Dalam disiplin ilmu tauhid, nama-nama ini tak timbul langsung, kan? Tapi dalam disiplin ilmu tasawuf, nama-nama ini timbul. Karena mereka ni pada dasarnya adalah beraliran dengan tasawuf. Jadi Abu Mansur Hallaj di tanah Arab, Siti Jenar di tanah Jawi. Itu saja beza dia. Keadaannya sama saja. Okey, lain? Ada pertanyaan lain? Ya Bang Kel. Ada Joel. Kau kalau yang agak personal itu kita sembang dua saja, Joel. Sambil kita ini, Joel, sambil kita plaster nanti kita sembang. Ku kasih kau ilmu-ilmu nanti. Ada ilmu yang ku kasih kau percuma saja. Kau belajar Bang, Joel? Hukum. Hukum apa Joel kau mau tanya? Apa? Kuat sikit. Selamat hari jadi. Ucap selamat hari jadi, itu maksud kau? Kepada orang bukan Islam. Nah, apa hukumnya? Nah, hukumnya harus saja, Pak. Kan? Kerana hari jadi itu adalah adalah adat. Itu kan? Dia tidak terkait dengan syariat. Nah, kalau dia itu Taipusam, selamat hari Taipusam ya, semoga berbahagia. Nah, itu salah, karena Taipusam itu adalah agama. Faham kan? Jadi yang adat itu tidak menjadi kesalahan, harus saja hukum pada dasarnya, manakala yang agama itu ditegah dan diharamkan. Jadi contoh, kita ucapkan selamat hari Natal, hari Christmas, selamat apapun yang agama, yang perayaan agama, nah itu salah. Ada fatwanya itu sebenarnya. Dan ada dalam Fatwa Al-Mu'assarah Al-Qardawi, Dr. Yusuf Qardawi. Ada fatwa itu. Jadi kau mengucapkan Cong, selamat hari jadi. Nah, itu tidak menjadi kesalahan. Siapa lagi? Kau punya kawan. Bukan Acai, Pak. Kalau sebelah sana siapa? Orang dusun-dusun sana yang kadazan-kadazan kan dia ada namanya kan? Tidak salah, Pak Jul. Karena itu adalah adat. Nah, Bang Khil, soalan kau. Proceed. Apa yang menyebabkan cahaya diisi dalam diri kita? No, kau jauh soalan kau tu, terlalu tinggi itu. Tapi kemarin kita sentuh sudah. Pertama, makanan yang halal. Nah, makanan yang halal itu, makanan ataupun yang halal itu adalah cahaya, dan dia apabila kita pakai, gunakan dan menambah cahaya itu. Nah, itu maksudnya. Nur. Kan? Nah, dan yang kedua, apakah yang menambah cahaya dalam diri kita? Zikir. Nah, itu qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Ada 4 jalur di situ. Yang namanya zikir, nah itu semua memberi cahaya kepada diri kita. Jelas kan? Jadi kalau kau tidak zikir, asyik main game saja, perlahan-lahan cahaya yang ada pun gelap sudah. Nah begitu bah. Nah akhirnya bila cahaya itu gelap, kau pun hilang perasaan, hilang rasa. Mau solat pun malas saja. Mau azan pun berkira-kira saja. Kau. Nah itu yang terjadi. Kan? Nah itu. Faham tak? Faham? Okey. Nah lain ada soalan kah? Apa sila? Kau mau ucap salam apa kepada bukan Islam? Salam, tidak boleh. Ditegah oleh syarak. Ditegah oleh syarak. Sampai-sampai kalau orang bukan Islam memberi kita salam pun, kita tidak dibenarkan menjawabnya, melainkan dengan terima kasih dan sebagainya, lain daripada salam. Nah itu. Nah ada orang yang create apa? Alaikum sam bilangnya gitu kan. Nah ini bukan Wali tidak tahu hadisnya, Wali tidak pernah mendengar. Tapi dia merupakan creating
yang dibuat, yang dibina oleh mungkin ada individu ulama bagi menjawab salam orang bukan Islam. Kerana salam ini walaupun hanya perkataan salam tapi mengandungi mengandungi doa, secara tidak langsung mengandungi doa. Nah, kesalahannya adalah kita mendoakan orang bukan Islam. Nah, itu salah. Faham tak? Nah, kalau kita berdoa dia masuk Islam, mudah-mudahan Allah kasih dia hidayah. Nah, doanya dalam bentuk begitu, bukan dalam bentuk kau kasih salam. Jelaskan. Nah, salamun alaikum tibtum, salam dalam Islam adalah karamah. Adalah mukjizat. Salam dalam Islam adalah mukjizat daripada Al-Quran. Faham tak? Nah, itu. Jelaskan? Nah, jadi kau mau kasih salam kepada siapa? Sila. Kawan-kawan misalnya. Nah, jangan kau kasih salam, good morning. Hey guys. Kau terbagi salam. Kenapa kau terbagi salam? Kau tidak kenal ke Islam yang Islam kan? Jadi jangan sengaja begitu. Kan? Ada tegahannya. Wallahu a'lam. Ya. Nak tanya apa hukum isap rokok? Main mengaji 3 tahun. Main di sini mengaji 3 tahun dulu, nah. Okey, wallahu a'lam. Habis sudah? Bismillah. Ada betul? Ada soalan? Apa? Walid rasa itu zan ya, itu zanni, bukan fakta hukum ya, zanni. Walid rasa apapun yang kita bentuknya mendoakan orang bukan Islam adalah ditegah, melainkan ya Allah berilah dia petunjuk, berilah dia hidayah, berilah dia hidayah untuk masuk Islam. Itu saja. Ataupun yang lain, para ulama lain mengatakan ya Allah berilah dia tundukkanlah kezalimannya. Nah, doa seperti itu saja yang dibenarkan. Faham tak? Nah, jadi doa keselamatan adalah sesuatu yang ditegah. Nah, begitu. Sedang munafik saja pun baginda Nabi SAW ditegah berdoa kan. Ya, apalagi yang bukan Islam kan. Allah. Ada lagi bangkil? Okey. Jadi kau sebut saja bang, kan? Jadi kau mau sebut dalam bahasa Arab, moga-moga Allah tunjukkan engkau jalan petunjuk begitu kan? Nah, inna hadainallahu alaika, banyak bang. Jadi kau mau cakap Arab buat apa dengan dia? Kau cakap Melayu saja, moga-moga Allah kasih kau petunjuk kepada Islam. Nah, begitu saja bang kan? Okey, kita berhenti di situ. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أقم الصلاة.